Sol perdu de Philippe Barrault, PHB Éditions. Ce sont des nouvelles. Sol perdu rassemble des récits où le lecteur découvrira un narrateur devenant entre autres explorateur amazonien, joueur d'échecs, billet de banque, ouvrier insomniaque ou artiste boulimique. Sol perdu. Au fil de l'eau, la main pillait sur le fleuve les étoiles installées par la nuit. Une nuit sans lune, où la voie lactée donnait de sa tonalité sur les eaux, un nuage de petites illuminations que ne cessaient de troubler les doigts de Landia. Le bruissement de la pirogue ne se lassait pas de déchirer la trame fluide, tandis que je regardais la main tenir son sillage à côté de notre embarcation. Landia gardait le cap au milieu de ce bras peu connu du grand fleuve. Les cartes hydrographiques avaient substitué à l'exactitude du tracé une zone bleue et floue, un tracé impressionniste ressemblant à l'image d'un delta, entrelac d'îles et d'eau, dans une absence de repères. Sur les rives, la jungle relevait le murmure du fleuve de stridences régulières, cris d'oiseaux invisibles ou singes moqueurs suspendus aux arbres. Alors que l'eau avait décliné la palette des ocres jusqu'au rouge, le bleu de Prusse, puis le noir, la végétation maintenait un battement de sonorités identiques, métronome animal gouvernant maintenant la nuit. Landia brouillait les reflets d'en haut, et un oiseau ajouta au remue-ménage son coup de bec fauchant un poisson. Comme tout guide ayant un secret d'itinéraire, Landia était assez taciturne. Il tendit le bras vers la gauche, l'homme de bar, Marcos, glissa la pirogue le long de ce geste. Landia refit un mouvement de bras, une incertitude, la première depuis notre départ matinal de Porto Alegre. Bientôt, dit Landia, bientôt. L'île des Roseaux était à portée d'une pirogue initiée à l'énigme des eaux montantes et descendantes, à la fluctuation des cours, au mouvement du fleuve, une île cachée entre la broussaille des bras fluviaux, des articulations minuscules de phalanges navigables, où de temps à autre un Indien soulageait les eaux de quelques poissons. Bientôt, répéta Landia. La pirogue découpait une pesanteur tropicale. La noyade dans l'humidité de l'air nocturne remplaçait une impression d'asphyxie sous la brûlure du jour. La peau était devenue une eau salée, une zone sans frontières avec le monde des tropiques. Marcos fixait un lambdia sémaphore. En sueur au creux de la pirogue, j'ai étendu les jambes entre la glacière et la bonbonne d'eau potable. Pourquoi avoir quitté les rives de la capitale ? Main hésitante, index pointé en l'air, un atermoiement. Landia tentait de se remémorer un parcours où aucun signe tangible à la surface de l'eau n'eût révélé quoi que ce soit. Nous commencions à nous perdre. Un bref coup de vent du large rafraîchit ma chemise. La pirogue marqua un tangage inhabituel quand Landia agita un bras. Marcos évita un amas de souches en forme d'île, puis à nouveau Landia sembla se contredire. Savait-il où nous dérivions ? Bientôt, oui, bientôt, répéta encore Landia. C'est ça, mister, c'est ça, quand on sort des sentiers battus. Vent des tropiques disparut. Marcos diminua la vitesse du moteur. L'hélice battait les eaux au ralenti, laissant derrière la pirogue un sillage de mousse noirâtre. J'avais du mal à respirer au milieu de l'air épais. Cherchant peut-être le sens du fleuve vers la mer, la pirogue, pour la seconde fois, troubla le reflet de la grande ours. Le soleil révélera-t-il d'ici quelques heures des amers côtiers ? El sol par la mañana, dit Marcos, tenant le gouvernail de la pirogue. Attendre le jour, philosophai-je, attendre le jour dissipant les songes de la nuit et les illusions.